Здравствуйте. Дорооболоруҥ, дорооболоруҥ, аһаа. Кыратык күүтэ түһэбит дуу, саҕалыыбыт дуу? Отто күүтэрин ибит кыратык да. Хас киһи баары? Аа, син мээнэ киирдилэр быһыылаах, миэхэ көстөрүнэн. Хас киһи баарый? Көстүбэт. Хас киһи баарый? Тохтоо, аа, билиэн көрүөм. Э, Киһитэ аҕыс. Аҕыс киһи баар аһаа. Икки икки мүнүүтэ күүтэ түһүөххэ дуу? Аһаа. Үчүгэй баайы күн буолбут. Олох сайыҥҥылыы. Олох Уже айан иккис буолан хаалбыт. аһаа, эмискэ баайы кэллэ дии, соһуччу баҕайы курдук. Аһаа. Наһаа хайаамыахха аһаа, ситиһиннэримиэххэ. Син син киирдилэр. Аһа. Күндү ааҕааччылар, сурутааччыларбыт Константин Максимович сайыҥҥы саймаархай күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэ! Бүгүҥҥү көрсүһүүбүт ыалдьыта Константин Максимович Степанов, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет астааһын технологиятын уонна аһылык индустриятын кафедратын бэрэпиэссэрэ, тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктора. Кэпсэтиибит доруобай буолууга күннээҕи аһыыр аспыт суолтатыгар ананыаҕа. Күндү ааҕааччыларбыт, ыйытыктаргытын бэлэмнии, толкуйдуу олорооруҥ. Көрсүһүүбүт бүтэһигэр кыратык ырытыһа түһүөхпүт. Ким боппуруостаах биэриэ буоллаҕа дии сөп. Киһи чэгиэн буолуута тугунан да сыаналаммат күндү баай. Сахабыт сиригэр 2021 сыл доруобуйа сылынан биллэриллибитэ түбэспиччэ буолбатах. Саха сирин тыйыс условиятыгар киһи да, сүөһү да айылҕаттан бэриллибит иммунитеттара ыарыы эрэ тарҕанар кэмигэр күүһүрүөхтээх буолбакка, куруук күүстээх сылдьыахтаах. Оччоҕо эрэ киһи уонна тыынар тыыннаах Саха сиригэр олох олорор, кыахтанар, сайдар, төрүүр-ууһуур кэскиллэнэр. Айылҕаттан бэриллибит иммунитеты араас ыарыылар, сыыһа аһааһын, куһаҕан хаачыстыбалаах кэлии аһылыктар, табаахтааһыммыт, арыгылааһыммыт, тулалыыр, тулалыыр эйгэбит салгына, уута, сирэ киртийиитэ, араас антибиотиктары мээнэ иһээһиммит, иҥиннээһиммит уонна буоллаҕына били физическэй ноҕуруускабыт суоҕа Эти-хааны эрчийии аҕыйааһына, олоххо үөскүүр арааһынай стресстэр улаханнык киһи олоҕун кэбирэтэллэр, кэҕиннэрэллэр, уйэбитин кылгаталлар. Ону бары өйдүүбүт дии. Мгм. Чэгиэн буолуу, чэбдик сылдьыы төрдүн бу көрсүһүүгэ арыйа сатыахпыт. Онон буоллаҕына бастакы боппуруоспутун Константин Максимович кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ баһаалыста бэйэҥ тускунан аҕыйах тылла кэпсээ. Дорооболоруҥ өссө төгүл. Миигин үчүгэйдик истэҕит да? Иһиллэр үчүгэйдик аһаа. Бу сибээспит хайда эрэ иһиини быста-быста кэлэр. Оттон мин бэйэм агротехнологическай университекка үлэлээбитим биир сыл буолла. Ол иннигэр доруобуйа институтугар үлэлээбитим. Ас аһылык астааһынынан уонна бу саха астарын, төрүт астары үөрэтиинэн дьарыктанабын. Бэйэм Бүлүү улууһуттан төрүттээхпин уонна Красноярскай куоракка, Москва куоракка үөрэммитим. Онно бастакы кандидатскай диссертациябын бу пробиотиктарга, ол аата туһалаах микроорганизмнарга көмүскээбитим уонна докторскай диссертациябын бу үүт аһылыктарга көмүскээбитим. Оттон бу элбэхтии дьоннор билигин Бу кэпсиибит, билиһиннэрэ даһаттыыбыт. Эһиэхэ даҕаны мин бу сахалыы боростуойдук, наһаа наукалаабаккабын уонна Оннук оттон тиийимтиэ соҕустук кэпсиэҕим. Билиҥҥи кэмҥэ бу дьаҥ-дьаһах эрэ турбутунан буолбатах, кырдьык уопсайынан самаан сайыммыт кэллэ. Бүгүн дьолох. Түргэнник кэлбит курдук буолла. Онон дьэ киһи үөрүү-көтүү аргыстаах, инникигэ эрэллээх сылдьарын курдук. Онтон биһиги ас киһи доруобуйата уонна киһи сыһыана уонна киһи бэйэтэ олоххо тардыһыыта барыта бу киһи доруобуйатыттан тугу аһыырыттан тутулуктаах. Бу чинчийээччилэр этиилэринэн киһи доруобуйатын 80 бырыһыана хайдах аһыырбытыттан тутулуктаах. Ол гынан баран ол аһылык хайдах киһи билиҥҥи үйэҕэ хайдах киһи хармааныттан да тутулуктаах, киһи ханна олороруттан да тутулуктаах, тугунан дьарыктарыттан да тутулуктаах. Ону таһынан биһиги сөпкө аһааһыммыт диэн бу ылан көрдөххө билигин миигин истэ олорор саастарынан араас саастаах дьоннор истэ олороҕут. Ону буоллаҕына көннөрү бу холобур быһыытынан эттэххэ, киһи 65 сааһыгар бэйэтин нөҥүө 10 туонна аһылыгы сиэн аһаатан таһаарар. Сөп дуо? Ону иһиттэххэ билигин киһи барыта уу диэт үһүөххүт ол гынан баран күннээҕи аскытын көрүннэххитинэ төһө миин иһэҕит, төһө чэй иһэҕит, килиэби сиигит, ол таһынан атын астары сиигит, ону барытын холбоотоххутуна итини мин тоҕо итинтэн саҕалыыбыный диир буоллахпытына, биһиги организммыт ону барытын наадалаах, туһалаах, туһата суох, буортулаах диэн арааран баран биһиэхэ бу күннэтэ олохпутугар уонна бу настроениебытыттан саҕалаан хамсанарбытыгар, имсэнэрбитигэр, толкуйдуурбутугар тиийэ барытын кини иҥэмтэлээх биэсэстибэлэри тарҕатар. Ол иһин биһи организммыт, биһиги ас буһарар систиэмэбит барыта бу олус уустук механизм уонна фабрика да диэххэ сөп. Ону дьэ биһиги харыстыахтаахпыт уонна биһиги төһөннөн оттон ким техникалаах, ким техникаҕа сыһыаннаах олоссор да киһи билэргит буолуо. Хаачыстыбата суох бензининэн кутуннаххытына массыынаҕыт, көлөҕүт начаас алдьанар, ыраах барбат уонна элбэх хапчааска наадыйар. Ол курдук биһи эмиэ мөлтөх туруктаах астары, биһиэхэ барсыбат астары аһаатахпытына биһиги доруобуйабытыгар уонна бу организммыт үлэлэригэр даҕаны охсууну биэриэхпитин сөп. Онон оттон биһи бу тыйыс условиялаах Саха сиригэр олорорбут быһыытынан биһиги өбүгэлэр саҕаттан аһаан кэлбит астарбыт биһиги уопсайынан эт, үүт астаахпыт. Ол эрэн бу дьыл быыстаһыытыттан тутулуктаахтык кытта аһыыбыт буоллаа дии. Биһи кыһын тымныыга сыалааҕы сиэхтээхпит, эти, балыгы хото иһиибит. Онтон саас буоллаҕына ынах төрүөтэҕинэ, үүт кэллэҕинэ үүт аска, хайыннары үүт аска уонна айылҕа биэрэр балыгар көһөбүт, онтон күһүн уже отоннорго, булт астарыгар, онтон дьэ тымныйан барда идэһэҕэ көһөбүт. Итинник курдук биһиги аһылыкпыт эмиэ дьыл кэмиттэн тутулуктанан уларыйа сылдьыахтаах. Ол гынан баран билиҥҥи кэмҥэ мииттэн элбэхтик ыйыталлар. Биһиги урукку курдук аһыы сылдьыахпытын сөп дуо диэн биһи урукку курдук кырдьыктыы оннук этинэн, үүтүнэн эрэ сылдьыбаппыт. Билигин араас ас көрүҥэ элбэх уонна саамай киһи болҕомтотун тардара диэн баар, биһиги урукку курдук күүстээх үлэни үлэлээбэппит, хамсаммаппыт, тоҥмоппут, хаппаппыт, дьиэбит иһэ сылаас, барыта бэлэм, кыраана арыйдыҥ да уу, оһох оттубаппыт, муус киллэрбэппит. Ол иһин биһиги олорор оммут, дьэ бу аһыы-аһыы олорор араас астара аһыыр буоламмыт, биһиэхэ бу иҥэмтэлээх биэсэстибэлэрбит сорохторо бу быччыҥ буоларынааҕар сыа буолан хаалаллар да углеводтарбыт эмиэ биһиэхэ энергия биэриэхтэринээҕэр ороҕо эмиэ биһиги ыйааһыммыт үрдүүрүгэр тиэрдэллэр. Ол иһин ити сөпкө аһааһын, аһы сөпкө аттаран туруоруу туһунан бүгүн кэпсэтиэхпин баҕарабын. Сөп? Дьэ, онон саха дьоно тугу сиэн, хайдах гынан бу хамсык кэмҥэ доруобуйабытын чөл оҥоруохпутун, иммунитеппытын күүһүрдүөхпүтүн сөбүй? Оттон дьэ бу хамсык кэмигэр диэн ыллахха, биһиэхэ бу былырыыҥҥаттан бүрүүкээбит ыарыыга кырдьыктыы күүстээх иммунитет уонна доруобай аһылык наада. Иммунитет ол биир ыстакаан битэмииннээх утаҕы истим даҕаны киирэн кэлбэт. Үчүгэй хаачыстыбалаах аһы аһаатым даҕаны бэлэм буолбат. Ону биһиги бу өр бириэмэҕэ биһиги итини ситиһэбит. Ол иһин биһиги аспытын хайдах буолуохтааҕый диэн билигин бу айылҕа силигилээн туран эрэр уонна билигин эмтээх отторбут, аска туттуллар оттор уонна бу айылҕа биэрэр дьэ бу туорахтар да буоллуннар, ити араас оттор сиэмэлэрэ да буоллуннар, хатыҥ сэбирдэҕэ да буоллун, ити барыта биһиэхэ туһалаахтар, ону биһи барытын сөпкө туттуохпутун наада. Аҥаардастыы бу туһалаах диибит аҥаар кырыытыттан үргээбэккэ биһи туһанарбытын эрэ үргүөхпүтүн наада. Ити уонна биири эһиги болҕомтоҕутугар этиэхпин баҕарабын, Элбэхтик билигин бу социальнай ситим элбээтэ. WhatsApp күүстээх оруолу ылар, Instagram диэн баар уонна туохха наадыйбыппытын ханта Ютубка да көрүөхпүтүн сөп эбэтэр поисковиктарга гугллаатыбыт даҕаны эппиэппитин ылыахпытын сөп. Ол эрэн биири тоһоҕолоон этэбин. Ити анаммыт рекомендациялары эһиги ааҕаргытыгар толкуйдаан көрүҥ. Ханна суруллубутуй, ким ону этэрий, кимнээххэ анаан суруйбутуй уонна бу биһиги тыйыс услуобуйаҕа Сахабыт сиригэр, айылҕа бэйэтэ көмөлөһөр сиригэр олорорбут быһыытынан бу кырдьыктыы биһиэхэ анаммыт рекомендациялар дуу, биһиэхэ төрүт сөбө суохтар. Мин бу чинчийээччи быһыытынан этэрбинэн, бу рекомендациялар 30 эрэ бырыһыаннара биһиэхэ сөп буолуон сөптөөх. Тоҕо диэтэххэ, үксэ европейскай, ол аата минньигэһи элбэх сиирки, минньигэһи элбэхтик сиир дьоҥҥо анаммыт. Эбэтэр бу атын түргэн астарга, ол аата ити биһиэхэ бааллар дии, бургердар, Макдональдс курдук итастар итинниккэ анаммыттар. Ону ааҕа-ааҕалар миигиттэн үгүстүк ыйыталлар. Бу кыһыл эти иһиэ суохтаах эбиппит, балыгы элбэхтик иһиэ суохтаах эбиппит, бу буортулаах ити холестерин элбэх дии-дии хайыыллар сөп. Оннук буолбатах биһиги бэйэбит Сахабыт сирин этэ, ити убаһабыт этэ. Убаһабыт этэ ити полинасыщенные жирные кислоты диэн биһи организммыт тастан ылыахтаах кислота, наадалаах кислоталар ити убаһа ис сыатыгар элбэх, убаһа этигэр ити биһиэхэ наадалаах калийдар, магнийдар бааллар. Таба этэ түргэн баҕатык буһар, ол аата кини киһи организмыгар иҥэмтэлээх уонна ити кини бэйэтин белогун састааба эмиэ уратылаах. Ити таба этин сыата ити кэлин эрэ өттүгэр ибиинньэ ыатын курдук маннык бүрүөһүн буолар. Ынах этин, сылгы этин курдук этин биир гына тарҕаммат. Сөп? Ынах этэ эмиэ ити саха ынаҕын этэ бэйэтэ төрүкү мраморнай диэн, ол аата эт быыһыгар сыа, онон буһардаххына били духуопкаҕа уктаххына, холордооххо уурдаххына, мииҥҥэ уктаххына, кини ис иһиттэн ол сыата ууллан, кини бэйэтэ ароматын биэрэн, минньитэн уонна амтанын тупсаран биэрэр. Сөп. Онтон ити балыктар диэн билиҥҥи кэмҥэ бу ыарыы да кэмигэр этэллэр дии. Элбэхтик Д витамин иһиэхтээхпит диэн, цинк иһиэхтээхпит диэн, биһиэхэ йодпут тиийбэт, тимирбит тиийбэт диэн дии. Ол иһин ити Д витамин ити хотугу балыктарга элбэх. Ити биһиэхэ холобура ити собону ылан да көрдөххө онно кальция, фосфора элбэх диэтим дии. Кальция тоҕо элбэҕий? Киниэхэ уҥуоҕа элбэх дии. Уҥуоҕа кальций элбэх. Ол иһин онтон биһи отоннорбут, ити отоннорбут холобура саамай элбэх аскорбинка биһиэхэ наада дии. Аскорбиновай кислота. Ол дөлүһөөҥҥө баар. Ол эрэн кини отонугар эрэ буолбатах, сэбирдэҕэр элбэх. Ол иһин отоннор сэбирдэхтэрин хомуйаммыт, хатараммыт биһиги кыһыннары чэйгэ, аска эбии туттуохпутун сөп. Уонна ити отон баар дии, уулаах отон, дьэ брусника. Ити кини битэмиинин састааба биир тэҥ, туох да уратыта уһулуччу туга суох. Ол эрэн киниэхэ органическай кислоталара элбэх. Отону биһиги хомуйан аҕалан баран көрүүн иһиргэ ууран кээстэхпитинэ кини хаһан да буорту буолбат дии. Онтон дьэдьэни аҕалан, моонньоҕону аҕалан уурдахпытына, ол күн дьаһайбатыҥ даҕаны кини уже бөхтөөн сымнаан киирэн барар. Ол иһин ити отон бензойнай кислотата элбэх, ити киһи иммунитетыгар наадалаах уонна атын лимоннай, яблочнай да кислоталар бааллар. Онон ити отоммут биһиэхэ ити сыаналаах. Ол иһин урут, холобура, оҕо ыарыйдаҕына, температуралаатаҕына игин отону киллэрэннэр уурус иһэрдэллэр этэ. Киһи үгээрдээтэҕинэ кулгааҕар тымныы отону угаллар этэ. Онтон ити кыраадыс түһэрэргэ игин хаптаҕас, кыһыл хаптаҕас дииллэр сорохтор. Ити хаптаҕас ити уута эбэтэр утаҕа үгүс өттүн туһалаах диэн буолар. Оттон маны таһынан ити минньигэс син биир ити дьэдьэммит, малинабыт туһалара элбэх, ол баран кини аҕыйах диэн. Оттон битэмиинин өттүнэн элбэх баай битэмииннээх ити хара хаптаҕас моонньоҕон диэн ити биһааттыыбытти ити черная смородина ити кини эмиэ туһата элбэх уонна сэбирдэҕэр эмиэ ити битэмииннэрэ бааллар. Ол иһин биһи сэбирдэхтэрин эмиэ таммыт аска туттуохпутун сөп. Итинник гынан мин ити элбэхтик кэпсиибин YouTube каналга даҕаны киирэн көрүөххүтүн сөп. Якутская кухня Едим без химии диэн онно мин туус оннугар ханнык отоннору туттарбын уонна ханнык оттору ас аһылыкка эбэрбин игин ону ону көрдөрөбүн уонна бу эмиэ бу тахсыбыт сурунаал сыһыарыытыгар бу оҕолор эмиэ мин ырысыаптарбынан туттаннар убаһа этин астаан отон уутугар билээн астыыллар уонна собону илин симиилээх собону илин астаан көрдөрөллөр. Ити барыта айылҕа биһиэхэ биэрэрэ барыта туһалаах уонна биһиэхэ барытын көмөлөһө сатыыр. Онон итини тоһоҕолоон туран эттэххэ, биһиги айылҕаттан айылҕа биэрэрин барытын туһан. Тоҕо биһиги ити синтетическэй тумалары, ол аата приправалары туттуохтаахпытый, ол оннугар тоҕо биһиги ити аска туттуллар оттору үөрэ оту, унньууланы, эбэтэр ити шавель да буоллун, ити чучунаах, күөх луук уонна хатыҥ сэбирдэҕин, отонноох туохтар талахтар сэбирдэхтэрин эмиэ биһи туттаммыт, аспытын тупсарыахпытын уонна туһалаах иҥэмтэлээх оҥоруохпутун сөп. Константин Максимович диэн унньуула диэтиҥ дии. Ити былаана ханна үүнэрий, хайдах оту, ити туһунан? Сусар зонтичный. Унньуула буоллаҕына ити күөл кытыытыгар үүнэр. Аннара, аннара, аллара анньыыга. Ити кини туох минньигэс саахары холбуйар. Вяжущай баайы уонна ити иһэ миэтэрэҕэ миэтир 800-кэ дылы уһун буолар. Ону хайаатахха кини бэйэтэ минньигэс саахар оннугар урут тутталлар эбит. Ээ, сөп диэ. Аха. Онто ити балык туһунан этэн аһардыҥ дии. Онто булан бу киһи билигин дьэ биһиги ыһаарламмыт собуну сиэбит киһи, иҥин диибит, иҥиннибит уонна били растительнай арыыга ыбылы угаммыт ыһааралаан бүһэбит дии. Ол онтукайбыт буоллаҕына били канцероген иҥин дииллэр, иҥинниллэр дии. Ол оннук буолар дуу? Канцероген иҥин диэн ити арыыга ыһаарылыыбыт биһиги. Сөп биһиги растительнай арыыны наһаа элбэхтик туттар буоллубут. Сөп да сарсыардааҥҥы аһылыкпыттан саҕалаан киэһээҥҥи аһылыкпытыгар биирдэ уурабыт ити растительнай аһы. Ол туох баар аспытыгар барытыгар туттабыт дии. Билигин оптовай ырыынакка бараммыт куул саахар, кууллаах бурдук ылабыт уонна эбэһэ хас эрэ чааһык саанньыгол эбэтэр мас арыыта ылабыт дии. Урут буоллаа биһиги балык эрэ хаарылыырбытыгар туттар этибит дии. Уонна дьэҥҥэ алаадьы буһарарбытыгар ол иһин оттон ичиннэ тоһоҕолоон этиэххэ наада дии мас арыылара иһин биир синтетикалара элбэх Ону олох иккистээн туттуллубат. Дьэ иккистээн тутулуннаххытына олох масляная кислота иһин үөскээн ити киһи доруобуйатыгар улахан охсууну хайыыр. Сорохтор итинник мунньан турар буолааччылар куруускаҕа, стеклянкаҕа, э, итини туора атын туттуохха сөп, хаһаайыстыбаннай дьыалаҕа туттуохха сөп, онтон ол ас астыырга ол бассыбат. Ону ыһаарыламмыт балык, оттон ити күүскэ ыһаарыламмыт диэн сөп, итиннэ буоллаҕына ити күүскэ түргэнник буһарыллыбыт аска ити битэмииннэрэ эгин сохранись буолаллар диэн сөп. Ол гынан баран ити арыыбыт састааба куһаҕан буолан, оттон уопсайынан хаама үчүгэйдик буспут, паарга буспут, духовкаҕа буспут ас ити бэйэтин эмтэлээх. Онтон балык өттүн буһарар буоллаххына ити ухаа буһардахпытына эбэтэр ити мииннээтэхпитинэ ди кини олох биһиги икки буһараммыт ити элбэх туһалаах биэсэстибэлэри ылабыт. Аа, сөп, аһа. Билигин биһиэхэ биһигини биэһэн биир киһи көрө олорор. Хаҥа холбоспут дьоннорго өссө төгүл дорооболоруҥ диэхпин баҕарабын. Аһа уонна бу биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Степанов Константин Максимович, наука доктора. Бу манна билигин культура питания диэн билигин сөпкө аһааһын туһунан кэпсэтии бара турар. Сөп. Ол онтон булаан дальше буллаҕына салҕыы боппуруоспутун биэрэбит. Тоҥнуу сииргэ ити балык балыкка ыарыы бөҕөтө баар буолар дииллэр, араһаны паразиттаахтар иҥин дииллэр. Онтон буллаҕына тоҥнуу сииргэ ханнык балык ордугуй? Уопсайынан тоҥнуу, сиикэйдии сиэһин диэн ити биһиэхэ урут уруккаттан баар. Сөп, ити сыроедение диэн, сиикэйдии сиэһин диэн сорох омуктар ону оннугу олох сиэбэттэр, утараллар. Ону ааҕа-ааҕалар ити эмиэ сиикэйдии. Оттон бэйэҕит да толкуйдаан көрүҥ, сиикэйдии тоҥмут этии иһиэтэхпи этии балыгы иһиэтэхпитинэ онно туһалаах биэсэстибэлэри битэмииннэрэ барыта сылдьар буоллахтара дии онтон оргуттахпытына буһардахпытына өр хаһааннахпытына кинилэр эмиэ мөлтүүллэр буоллаҕа дии ол иһин ити ол эрэн биири сэрэтэбин эһиги тоҥнуу эти быары ис сыатын сиир буоллаххытына, бэйэҕит иитэр эбэтэр бэйэҕит билэр дьонноргутуттан эрэ ылбыккытын сиэхтээххит. Билигин араас ыарыылар элбэхтэр, онон ити ырыынактан билбэт, хантан кэлбитэ биллибэт, туох этэ быара билэр буолара биллибэти эһиги атыылаһан бараҥҥыт, ол төһө даҕаны кыраһыабай бу упаковкалааҕын, хоруопкалааҕын иһин кини ис туруга хайдаҕа биллибэт сөп. Онтон то балыктарга киирэр буоллахха, онтон улахан ити балыктар быйыт, ити таймень, уонна ити нельма, ити итиллэр игин оттон ити сыалаах уонна дэҥҥэ көстөр үрдүк сыаналаах балыктар. Ити кинилэр кырдьык сыалара элбэх, минньигэстэр, ол эрэн бу кыһан сииргэ чыыр, чыыр үчүгэйдик барсар уонна ити муксуун дьиҥэ эмиэ үчүгэй балык. Сөп? Окумаан кини ити сыатын өттүнэн арыый туох ити муксуун иһин холобура уҥуоҕа аҕыйах диэн. Онтон уомул баар. Уомул дьиҥэ этэ сымнаҕас ити уонна уҥуоҕа эмиэ аҕыйах, минньигэс. Ол эрэн бу балык туох ити лиистиккэ эбэтэр паразиттарга наһаа ылларар. Ээ, оннук Ити аһа. дөйө тоҥмут, 30 градустан улахан дөйө тоҥмут балык дьиҥэ ол лиистиктээх да буоллаҕына кини дьиҥэ киһи организмыгар куттала суох. Ол гынан баран бу аһылык астааччыга, аһылыгы остуолга уурааччыга оччото суох дии. Көстүү Биирдэ, буолар аһа. биирдэ, аһа, биирдэ иһэн баран уонна хаһан да иһиэ суоххун эмиэ сөп диэн этэллэр бытта. Онон буоллаҕына ол эрэн саамай боппуруоһа туохха арай биһиги бултаан кэлбит балыктарыгар үөннээх буоллун диэн бытта. Сибиэһэй балыкка үөннээх буоллун, тоҥмут да балыкка үөннээх буоллун. Бу балыгы хайдах гынабытый диэн. Дьиҥэ буһаран баран сиэххэ сөп, араас кулинарнай обработкалаан баран сиэххэ сөп. Ол эрэн биһиги үксүн ишини быраҕан кэбиһэбит. Ханна хайдах дьаһайабытый, онтон бу ыарыы тарҕанара наһаа тутулуктаах. Бу кинини мээнэ ыкка биэрдэхпитинэ бу ыт сааҕын кытта бу лиистиктэн биһиги дьэ элбэхтик ыстыахпытын сөп. Э, ол ити Оннук аһа. үөннээх ыарыыга сиэхпитинээҕэр. Онон ичини Харайбытыгар биһиги иили олох туох кыыл-сүөл сылдьыбат сиригэр эбэтэр уматан эрэ кэбиһиэхтээхпит. Оннук дьэ. Аны буллаҕына ити тарыҥнаах иҥин соболору дьэ. Аха. Элбэхтик сиэниллэр буллаҕа дьэ. Аны эт аспытыгар киириэҕиҥ. Саха ынаҕын этэ мраморнай диэтиҥ дии сөп. Ити эттэртэн туох атыннааҕый? Холобура ити Алтай этин сиибит, бурятскай мясо диэн буолар. Олортон туох атыннааҕый? Оттон туох атыннааҕый диир буоллаххына, мин билигин аҕыйах тылынан быһаарабын. Бу биһиэхэ баар сүөһүлэр тугу аһаан, тугу тугунан аһатан бу киниттэн үчүгэй хаачыстыбалаах эти ылабытый уонна Бүрээтийэттэн дуу, Алтаайтан дуу, хантан эрэ омук сириттэн кэлбит эт биһиэхэ барсыа дуо диэн. Тоҕо диэтэххэ, ханнык баҕарар кыыл-сүөл бэйэтэ сылдьар сирдээх, аһыыр астаах уонна кини куһаҕан сиртэн хаһан даҕаны аһаабат, үчүгэйи талла сылдьан, ыалдьыбыт да буоллаҕына кини киниэхэ туһалаах оттору, мастары сиэн бэйэтин эмтэнэр диэн сөп. Ол иһин ити тугу сиэбитинэн уонна аһаабытынан кини этин амтана, кини этин састааба аһылыгыттан тутулуктаах. Уонна оттон наар мииттэн ыйыталлар хайа иһиир дойду этэ үчүгэйий, балыга үчүгэйий диэн. Онно мин наар биир эппиэти биэрэбин. Киһи ханна төрөөбүт, ханна үөскээбит, хантан төрдүлээҕий, хантан хааннааҕый, хантан кииннээҕий, ол дойду этэ, үүтэ, айылҕа биэрэр отоно, балыга барыта эйиэхэ туһалаах. Ол иһин дойдугут этин тугун үүтүн ити сиэннэр дьоннор ити сааһырбыт дьоннор ыарыйдахтарына гин ити ыйыталаһааччылар уонна хороҕор били манны махтанааччылар мин дойдум маһын аһааммын дэлби олох түргэнник бэттэх кэлбиккэ дылы буоллум диэммин. Онтон ити хайа эрэ дойду убаһатын этэ үчүгэй, сыалаах, оттон ол табаарынай өттүнэн оннук буолуо, ол гынан баран ити үксэ реклама ыалла. Оччоҕуна ити Чурапчы убаһатын этэ, ити Верхоянскай убаһата били кыһыллыгы араҥастыгы сыалаах дьолох просто үчүгэй чыбаайыга уойбут игин диэн. Ити чыбаайы диэн ити розовай сыалаах буолар сөп. Ити аата каротина элбэх чыбаайы. Ол иһин итиннэ А витамина элбэх. Ити эмиэ дьэ биир өттүнэн эмиэ туһалаах. Ону биһиги холобура атын улуустан сылдьар дьоннор итини биһиги эм курдук игин эли туһаныахпытын уонна кыратык амсайаммыт игин бэйэбитигэр туһалыахпытын сөп. Онтон ити Чурапчы сыалаах этэгин диэн ити табаарынай көстүүтүнэн уонна ити атыыга барарыгар бренд быһыытынан итамтана минньигэс диэн уонна ити тас көстүүтэ эмиэ үчүгэй диэн баран ким ханна төрөөбүтүнэн иһин биир ол ити иҥэринэрэ бэйэтигэр туһанылара улахан. Һээп. Оччоҕуна оннук реклама диэ. Табаны убаһаны өлөрөөт да били сылаастыы көхсүн хаанын иһэллэр дии анемияҕа олох просто үчүгэй диэн итини эн туох дии саныыгын Итинник боппуруоһу миигиттэн элбэхтик ыйыталлар. Тоҕо диэтэх билигин төрүүр дьахтар 70 бырыһыана анемиялаах, кыра оҕо 30 бырыһыана анемиялаах дии, ол аата хаанын састааба. Оттон ити көхсө хаана диэн ити уопсайынан дьиҥэ хайдах өлөрөрбүтүттэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Ити дьиҥэ сүөһү тыыннаах харамай өлөрүн билиэ суохтаах, кини спокойно хайыахтаах. Оттон ити инник хаанын хайаатаххына адреналина гин элбэх буолан киһи кирдьиги истэ даҕаны бэйэтэ дыр гына түһэр курдук буолар сөп. Уонна ити хаан буоллаҕа дии. Хаан биологическай, били биһиги синтетическэй битэмииннэригин иһэ сатыырбыт, онтубут организмҥа кыра эрэ бырыһыаны иҥэр буолла. Онтон ити биологическай хаан ити төһөнү иһэр, оччонон кини оччону ити хаан куттарбыт кэриэтэ. эмтэ хааны эбиллибит кэриэтэ буолар буо. Ити 100 да бырыһыан буолбатар, 50 да бырыһыан буоллаҕына, ити киниэни иҥэмтэтэ уонна түһата. Ол аата биһи итинник гынан организмҥа көмөлөһөбүт. Кини иһин биир көмүскэнэн биһиэхэ хайаан ол төһө да анемия буолбутун иһин үчүгэй туох форменный элеменнэри таһаара сатыыр буоллаҕа. Ол гынан баран имбиир кыаҕа хайыыр, онно итинниктэри иһэммит, биһиги ити организмытыгар көмөлөһөн, киниэхэ күүс биэрэммит эбии ити бырабаатыбайдыырыгар көмө буолар. Ол иһин ити эмиэ туһалаах. Но эмиэ биирэ этэбин, бэйэҕит билэр, уонна туох эрэ туохпутун хайыахха иһиэххитин сөп. Бэйэбит ииппит, билэр дьоммутуттан ылбыт сүөһүбүт этэ. Билэр уонна бэйэҕит идэһэҕитин иһин киэнин харса суох итинник иһиэххитин сөп. Уже билэр сүөһүҥ. Бэс ыйа ыһыах ыйа. Үгүспүт ыһыахха биэ үүтүттэн оҥоһуллубут кымыһы амсайаары түһүлгэҕэ киирэр. Ону манна Константин Максимович кымыс киһи доруобуйатыгар туох туһалааҕый? Оттон ити дьэ ити боппуруос ити үгүс киһи кырдьык кымыһы боруобалаары бу миигин билигин 50-тан тахса киһи, 100 да киһи истибитин иһин дьиҥнээх кымыс амтанын билэр киһи баарара дуу, хаалта дуу, хуоҕа дуу дьиэбит курдук сөп. Урут кырдьык дьиҥнээх кымыһы оҥороллор этэ буоллаҕа. Онтон кэлин үксэ бу барыта быырпах буолла. Ынах үүтүн саахардаан баран, көөнньөрөн баран, ону ити эдэр өттө минньигэс диэн талан ылар. Онтон ити кымыс дьиҥнээхтии сөпкө оҥоһуллубут кымыс ити үчүгэй баҕайы хабархай амтаннаах киһиэхэ били маннык терпкий диэн ити винограднай вино үчүгэй тугу иһин хайаатахтарына киһи послевкусиета үчүгэй буолар курдук терпкай амтаннаах сөп уонна киһи истэҕинэ үчүгэй баҕайы бэйэтигэр маннык приятнай баҕайы буолар. Ити туохтан тутулуктааҕый? Ити бастатан туран кини аһатыытыттан тутулуктаах. Онно ити специальный имбирь закваска наада, молочнокислое брожение барар уонна спиртовай дии. Спиртовай брожениетын ити айылҕаттан ылыллар доруоһаннан оҥоһуллар. Ити ханнык даҕаны хлебопекарскай, быстрай доруоһа ити уже атын буолла. Итинэн туттан оҥорор буоллахтарына ити уже атын көрүҥ буортулааһын буолар. Онон ити уонна хаамай үчүгэйэ тутулуга өйдүөхтээххит, тоҕо кымыйыахтаахпытый, кини биэ үүтүн астаабат. Биэ үүтэ ийэ үүтүгэр тэҥнээх. Биэ үүтэ ийэ үүтүттэн уратыта диэн кини сыата 1%, балтараа бэккэ муҥутаатаҕына 1,5% буолар сөп. Онтон ынах үүтэ үс аҥаар, үс аҕыс, үс тоҕус буолар буоллаҕына, ийэ үүтэ үс алтаҕа дылы буолар. Бу биэ үүтэ бэйэтэ айылҕаттан бэриллэр лактозалаах, саахара элбэх, ол иһин кымыска саахара эбиллибэт, туох да эбиллибэт, уонна үс битэмиинэ элбэх, аскорбиновай кислотата. Онтон дьэ билигин бэйэҕит бу толкуйдаан да көрүҥ, холобура киһи кымыы иһэр, киһи эһиги ыарыйдаххытына, тымныйдаххытына аскорбиновай кислотаны, аскорбинката иһиҥ дииллэр дии. Ол аата бу биэ кымыһа, биэ үүтэ бэйэтэ аскорбинкалаах. Уонна бу киһи куртаҕа үчүгэйдик буһарар буоллаҕына, аһын иҥэринэр буолла киһи түргэнник үтүөрэр дии. Ол иһин бу биэ кымыһыгар үүтэ аһытар киһи организмыгар наадалаах микроорганизмнар ити закваскатыгар бааллар. Уонна бу биэ үүтүн састаабыгар кини белога казеин буолбатах, ынах киэнин курдук, ол кини бу сыата аҕыйаҕын иһин бу жировой шариктара мелкай баҕайылар, кыра баҕайылар, ол иһин киһиэхэ түргэнник иҥэр уонна куртахха ыараханы үөскэппэт. Онтон ити элбэх мөккүөр тахсар бу кымыс туохтаах, испиирдээх диэн дии. Холобура, 1%-ҥа тылы испиирдэниэн сөп диэн. Оттон ону бу үүт аһыйбыт үүтэ аһатыллан оҥоһуллар технология быһыытынан бу кырдьык кыра испиир үөскүүр гынан баран имбиир маннык аһылыкка эмиэ бачча туохтаах испиирдэр имбиир баар буолаллар. Ол иһин итини биһиги ол күн аайы биэстии лиитирэн игин иһэр буоллаххына куһаҕан буоллаҕа. Онтон итинник бэйэтэ оҥоһуллубутунан биэ үүтүн киҥҥэ киһи эмтэниэн баҕарар буоллаҕына, айылҕаҕа сылдьан күҥҥэ биир ыстакааны сарсыарда киэһэ биир ыстакааны ыстакаан аҥаардыытынан иһэ сырыттаҕына киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Бу хамсык бириэмэтигэр бу Казахстаннар игин элбэх видеоны ыыта сырыттылар дии. Мин онно билсэр дьоннордоохпун эмиэ. Олор эмиэ кымыс оҥороннор бу элбэхтик кымыс уонна биэ үүтүнэн эмтэнэннэр ити тымныйыыга игин арыы даҕаны чэпчэкитик аһарынарбыт диэн суруйаллар. Уонна ити битэмиинэ уонна минеральнай састааба кальция, фосфора, тимирэ баар буолан ити эмиэ биһи организммыт барытыгар көмөлөөх. Онтон ити биэ үүтүн биэ кымыһын кымыһынан түбүркүлүөһү эмтииллэр дииллэр дии. Оттон ити эмиэ түбүркүлүөһү ити бастаан уруут бастаан ити кымыс историятын үөрэттэххитинэ ити интернекка да киирэн аахтаххына кырдьык ити бастакы аан аҕа дойду сэриитин саҕана ыалдьыбыттары түбүркүлүөстээх дьоннору биэ кымыһын үүтүнэн ити хайаабыттар эбит. Баарын кэпсээбитим курдук уонна ити сөптөөх доруоһа үлэлээн кини ити куох палочкатын утары үлэлиир эбит сөп уонна ити аскорбиновай кислота сэниэ киллэрэр уонна ити үүт аһытар молочнокислые бактерии ол ыалдьыбыт аһааҕырбыт киһи аппетитин көтөҕөр. Онон ити комплексно эмтээн ити киһи бэйэтэ утарылаһар күүһүн уонна ити иммунитетын бөҕөргөтөн итинник эмтиир эбит. Сөп. Онтон буоллаҕына биһи манна үгүспүт билбэт буоллахпыт биир биэттэн хас лиитэрэ үүтү күҥҥэ ылыахха сөбүй? Биэ буоллаҕына маннык биэ оҕотун эмиэ аһатыан наада дии. Ол иһин буоллаҕына биэ үүтэ итинник састааптааҕын иһин холобура Биэ ийэтин эмэ сылдьар кулунчук күҥҥэ 2 киилэҕэ дылы эбиллэр. Буоллаҕын улахан ылгы курдук буолан хаалар дии. Онтон ньирэй буоллаҕа ийэтин үүтүн эмэ сылдьан 400 граммы эрэ бэйэтэ ыйааһынын эбинэр. Онтон биэ буоллаҕына үөрэттэн көрүү быһыытынан кини Балтараа тыһыынча киилэ үүтү биир лактация, ол аата төрүөҕүттэн уолуор дылы биэриэн сөп диэн, биэни элбэхтик ыыллар. Биэни биэстэ алтата күҥҥэ ыанар. Ынах курдук буолбатах сөп. Биэ икки эмиийдээх, биир эмиийэ икки сүмэлээх. Ол аата икки маннык устуруйаанынан тыгар. Ол иһин ити көрөҕүт дии, биэ, биэ ыы сылдьар дьоннор куруусканы тутан бараннар ыыллар дии. Биэдэрэҕэ олорор ынах курдук ыабаттар. Сөп. Ол иһин ити күҥҥэ биир биэттэн 5 киилэҕэ дылы үүтү ыахха сөп. Биэстэ алтата. Киҥҥэ биирдэ биир туохха холобура кини киилэ аҥаарын игин биэриэн сөп. Ити уонна өссө маннык Константин Максимович маннык боппуруос киирдэ көрөөччүлэртэн. Саха сирин условиятыгар вегетарианство туһунан туох санаалааххыный диэн. Ити элбэх баатык миэхэ элбэх баатык миигиттэн ыйыппыттара. Биир передачаҕа эдэр ыччаттарга киирэммин мөҕүллэ сыспытым игин. Ону ити вегетарианство диэн биһиги кырдьык генетически даҕаны, төрүттэрбит даҕаны этинэн уонна үүтүнэн аһаан кэлбиппит. Э? Билигин төһө да аҕыйахпыт диэбиппит иһин, биһиэхэ бу нутригенетическэй өттүнэн итинник аһылык биһиэхэ барсар белково-липидный тип питания. Онтон вегетарианецтар диэн кинилэр бу этии атын үүтүн, сымыытын өссө маҕан этигин сорохтор ииллэр. Ити веганнар диэн бааллар, олох барыта отунан, маһынан эрэ сылдьаллар. Онтон ити сороҕо биһиэхэ мин толкуйбунан ити муоданы батыһыы уонна эдэр ыччаттар бэйэлэрин миннэрин мииннэрин буолтах бэйэлэрин яаларын көрдөрө сатааннар ити хороҕор эмиэ ити эттэн аккаастананнар ити вегетарианство диэн тугун кинилэр хайда эрэ сорохтор итэҕэл дуу или бу ханнык эрэ сүүрүк курдук ылынаннар ити вегетарианец буоланнар бэйэлэрин көрдөрө сатыыр игин. туохтара эмиэ баар буолар. Сөп. Ол эрэн маннык дьоннор эмиэ бааллар. Бу биэһуоннарын, автоуоннарын ааһан баран миэхэ кэлэн этэллэр: Константин Максимович, мин вегетарианец буоллум, мин олох эти тугу сиэбэппин, дьаабыранным диэн. Куртаҕым һынньанна диэн диэн. Ону мин этэбин, оттон бачча һааскар дылы нуормаҕын сиэн кэллэҕиҥ дии. Онтон билигин кэлэн хайда вегетарианец буолуоххунуй диэн. Ити вегетарианство диэн эмиэ ити ити атын итии сиргэ олорор дьоннор кырдьык аһылыктарын эмиэ биһиги этиһиирбит курдук кинилэр күөх тугунан аһынан отунан маһынан хайаатахтара дии үөскээн кинилэр организмнара оннук адаптацияланнаҕа ол иһин. Оттон ханна ол кинилэргэ биһиги ол сыроедениебытын эбэтэр мясоедениебытын иин киллэрэрбит буоллар, кинилэргэ хайдах буолуо этэй? Ону эмиэ толкуйдаан көрүөххэ. Сөп, махтал. Антон буланы өссө маннык диэн боппуруостаахпыт сөп. Сөпкө аһааһын, сөптөөх рацион диэн тугуй? Аҕам саастаах дьоннорбут диеталара хайдах буолуохтааҕый? Билигин ити кырдьаҕас саастаах киһи буолла даҕаны били сүһүөх ыарыһах, остеопорозтаах, онтон хайдах көмүскэниэххэ сөбүй, туох сүбэни онно биэриэҥ этэй? Оттон ити итинник боппуруостарга мин ити школа третьего возраста игин уонна ити реабилитационнай центрдарга игин бараммын чопчу олорго аналлаах диэн бэсиэдэлэри, лекциялары игин ааҕааччыбын. Онтон сааһырбыт киһи ити аһылыга диэн билигин эмиэ ити уларыйан турар. Эп да олохпут, дьарыкпыт уонна тулалыыр эйгэбит онтон тутулуктаах. Оттон сааһырбыт киһи сөпкө аһыырыгар, аһын хайдах аттарынарыгар бастатан туран биһиги тулалыыр эйгэбит чэбдик уонна биһиги бэйэбит настарыанньабыт үчүгэй уонна хамсана-имсэнэ сылдьар буоллахпытына, дьэ аспытын иҥэриниэхтээхпит. Уоннаттан биири куруук этэбин, киһиэхэ ас эмп буолуохтаах, кырдьар сааска эминэн аһылыктаммат наадатыгар. Дьэ, ол уҥуох сымнааһына уонна ити сүһүөх ыарыыта диэн билигин наһаа көрөҕүт дии. 40-уон ааспыт, 50-уон ааспыт киһи үксэ билигин бу саастаах дьоннор истэн олорор буоллаххытына раз, два, три турдубут диэтэхпитинэ үксүбүт айакка-ойокко бөҕөннөн турабыт дии. Ити барыта биһиги кырдьык аһылыкпытыттан ити кальций. Кальцийы хантан ылабытый диэн кальцийы тэппитим курдук уҥуохтаах балыктар мииннэриттэн иири үчүгэй уҥуох миинин ити буһаран баран иһиэххэ уоннаттан үүт астарга элбэх буолла. Ону сааһырбыт киһи ити орох үүт аһы кыайан ылыммат, онно ити иэчэгэйгэ элбэх, творогка уонна суоракка ити холобура кальцийбит элбэх. Сөп? Ол иһин эбэтэр бэйэтэ куурусса ииттэр буоллаҕына ити сымыытын хаҕын хатаран баран булгуччу ис пленкатын ылыахтаах. Ис пленка баар сөп да? Уонна хатаран баран, сууйан баран, кофемолкаҕа бурдук курдук мэлийэн баран, чайнай ложка аҥаарын сии сырыттаҕына олус туһалаах сөп. Уонна собо сиэн баран балык ээ ол собо сиэбит уҥуохтаргытын мунньан духуопкаҕа куурдан баран эмиэ кофемолкаҕа олох бурдук курдук буолуохтаах эбит онно ханна эрэ мөкөө курдук ыччат буолла эмиэ куһаҕан Онну ылан сии сырыттаххытына дьэ бу дьиҥнээх чистай кальций. Сөп. Өйдөөтүбүт дии бары. Аха, балыкпыт уҥуоҕун иһин бырахпат эбиппит. Итинник гынан туһаҕа таһаарыахха сөп эбит. Аха. Билигин билин, билигин хас маҕаһыын аайы кэлии ас маҕаһыын долбуурдарыгар буолунай дии. Ону кытта алиментарнай уойуу, диабет иккис көрүҥэ сахаларга элбэхтик көстөр буолла. Ити туох эмит сибээстээх дуо? Дьэ, ити ити ыарыылар ити алиментарно зависимые диэн, ол аата аспытыттан тутулуктаах ыарыылар диэн. Дьэ, ити ыарыылар киччигэ элбээтилэр. Биһиги ото бу эдэр дьоннор уонна туохпут барыта урут холобура чэһиги барыта сахаларгыт истэн олороҕут холобура урут киһини көрүстэхпитинэ хайыы хайдаҕый дьэ сирэйэ-хараҕа хайдаҕый диэн ыйытар этибит дии. Онтон билигин көрсөн баран дьэ ким эрэ кэлбит көрүстүҥ дойдута уойбут дуу, ырбыт дуу диэн бастакы туга дии. Ол иһин холобура ити улахан проблема. Биһи тугу аһаабыппыт барыта таспытыгар көстө сылдьар диэн. Онтон ити наһаа элбэх тамаҕаһыҥҥа атыыланар ас барыта дьиҥэ сөптөөх хонтуруолу ааһан отто киһиэхэ дьаат буолтах диэн атыыланар буо дии. Ол эрэн биһиэхэ бассар дуу, бассыбат дуу диэн дьэ толкуйдаан көрүөхтээх. Ити эбииликтэр диэн бааллар, пищевые добавки диэтэр. Сорох пищевой добавкалар кырдьык киһиэхэ туһалаахтар, янтарнай кислоталар иһин дьэ биһиэхэ наадалаахтар буолла. Ону таһынан элбэх баай киһи сатаан тыла өҕүллүбэт ааттаах дьэ туохтар. Ону хайдах биһи хайыт маҕаһыыҥҥа оҕолоргутугар асылар буоллаххытына үстэн элбэх пищевой добавка уһуруллубут буоллаҕына ол аһылыктартан туора туттуохтаахпыт биһиги сөп. Биһиги бу билигин биһиги маҕаһыыннарбытыгар бэйэбит оҥорон таһаарар астарбыт элбэхтэр. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ сироптар элбээтилэр, отон уутун оҥосторго уонна ити үрүҥ ас диэн арааһа барыта баар. Күөгэй диэн билигин кэһии буолбатах, маҕаһыыҥҥа барытыгар анньыллан турар. Биһиги талабыт өссө ханнык сир киэнин ылабытый диэн. Онон оттон итинник хайаата ол эрэн биһиэхэ ити барсыбат ити бисиэнньэлэр транжирка буспут бисиэнньэлэр, ити өр баҕайы суроктаах аһылыктар, итилэр биһиэхэ барсыбаттар уонна ити газированнай утахтар баар. Ити газированнай утахтар биир ыстакаан газированнай утаҕы истэххинэ, биэс чайнай ложку саахары сиэбиккэ тэҥнэһэр. Дьон бу суоттаан көрүҥ, биһи оҕолорбут компьютер иннигэр олорон иккилии литрэлээх Кока-Коланы эрэ да буолбатар атын гаастаах утаҕы да иһэн кэбиһэллэр. Онтуҥ ити барыта хайаан биһиэхэ сөбө суох ити аһылыктар буоллаҕа дии. Итилэртэн билигин наһаа сахарнай диабет второго типа игин наһаа элбээтилэр. Онон оттон итини хайыырга ити биһи сөптөөх аһылыкпытын, сөптөөх рациону тутуһуохта. Биһи хамсаммат, имсэммэт уонна олорор үлэҕэ үлэлиир уонна олорорун үөрэнэр буоллахпытына, биһи киэһэ кэлэммит ыгычча аһыахтаахпыт да. Сарсыарда сарсыарда завтракка, сарсыардааҥы аһылыкка биһи үчүгэйдик тото-хана аһыахтаахпыт. Онтон биһиэхэ үксүгэр бэҕэһээҥҥи аһы сылыттан сиэһин диэн, эбэтэр халбаһыыны ыһаарылыы охсон сиэһин диэн ити вареный халбаһыы траншира наһаа элбэх ээ. Ол иһин ити наһаа оҕоҕо гин наһаа бассыбат аһылыктар. Оттон сымыыты холобура күҥҥэ киһи иккини игин сиэҕин сөп, Уонна оттон сааһырбыт дьоннор ити холобура сымыыты сиэһинтэн желтогун сиэһинтэн эмиэ туттунуохтаахтар, аҕыйатыахтаахтар. Уонна уопсайынан ити холобура бэйэ үүннэрэр оҕуруот аһын, бэйэ үүннэрэр хортуоскатын игин сиэтэхпитинэ үчүгэй. Уонна ити саахартан уонна туустан аҕыйатыахтаахпыт. Константин Максимович манна буоллаҕына сымыыт хаан хайыахтаахпытый тугу гыныахтаахпытый хаан хайыахтаахпын кыайан истибэтим диэн ити ким эрэ хоруйан элэгэс көрөн аһардым. Ити сымыыт хаҕын ылаҕыт бэйэҕит киэнэ ити уопсайынан туһалаах. Онтон итэ билэр фабрикаҕа тиийэн киэнин ылыаххытын сөп, онтон кэлии сымыыт хаҕын олох туттубаккыт. Ону ити сымыыт хаҕынтан ити буһарыллыбыт сымыыт глазунья да оҥорбуккут кэнниттэн бу сымыыт хаҕын иһигэр пленкалаах буолар дии. Ону бэһээт ылаҕыт. Ылаҕыт, сууйаҕыт уонна куурдан бараҥҥыт кофемолкаҕа бурдук курдук буолуор дылы мэлийэҕит уонна чайнай лоска аҥаарынан сиигит. Оччоҕо бу ачча эһиги кальцийга олох эмиэ организмҥытыгар кальцийга күүскэ көмөлөһүөххүт. Сууккатааҕы нуорма буолар диэ. Саха сирин отонноруттан саамай битэмииннээхтэрэ ханныгый диэн ыйыппыттар. Тимбаарын кэпсээбитим, хаамай элбэх ис битэмииннээх дөлүһөөн, дөлүһөөн, ол гынан баран дөлүһөөн шиповник, кини сэбирдэҕэр ис битэмиинэ элбэх. Ол эрэн дөлүһөөн хомуйарга судургутун, иһитим түргэнник туоларын иһин, кинини барыанньа оҥорор буоллахпытына, Аска туттар буоллахпытына ис сиэмэлэрин ылыахтаахпыт. Кинини куурдар, хатаран, хаһаанар буоллахпытына инниттэн уонна кэннигэр ити үүнэ сылдьар ити сэбирдэхтэрин уонна умнаһын ылыахтаахпыт. Сөп, оннук хатаран хаһааныахтаахпыт. Уонна дөлөһөөн лимоннай кислотата элбэх, Ити сорохтор ыйааһыннарын регулировкалаарылар лимон уутун игин иһэллэр. Ити лимоннай кислота, аскорбиновай кислота киһи тииһин, оҕо тииһин эмалин кэбирэтиэн сөп. Ол иһин итинник утаҕы иһэн баран, барыанньаны сиэн баран, иир айаҕы сайганаллар, эбэлэр сылаас ууну иһиллэр. Онтон ити иккис битэмиин өттүнэн баай ити моонньоҕон, сороҕор хара хаптаҕас дииллэр, точёный смородина, ити кини битэмиинин састааба олох үчүгэй. Уоннаттан ити хоту үүнэр морошка баар дии, морошка ити кини көстөрүн да дьүһүнүнэн моркуоп курдук өҥнөөх дии, оранжевай, ол иһин ити кини А битэмиинэ элбэх. Итинник хайыахтааххыт, онон итинник холобура сэбирдэҕэ даҕаны, отоно да туһалаах. Төһө сөпкө хайыыбытый? Оттон хайдах утаҕы оҥосторго эмиэ тутулуктаах 60 кыраадыстан ититтэххитинэ ханнык баарар отон битэмииннэрэ сүппүтүнэн барар. Ол иһин биһиги муорсу өр баҕайы оргутар иһин диэн сыыһа. Сыыһа буолан тахсар дии. Сылытарааччы сироп оҥоруохтаахпыт дии уонна сылаас ууга буккуйуохтаахпыт оччоҕо үчүгэй уонна туһалаах. Константин Максимович, эн олус үчүгэйдик астыыргын ити телевизорынан да көрөбүт, Инстаграм да ситимигэр көрөбүт. Ону буоллаҕына, саамай сөбүлүүр боростуой ырысыапкын кэпсээ эрэ. То мин саамай сөбүлүүр ырысыабым диэн ити то мин ити хобону сөбүлүүбүн дии. Сөбүлээн собону астыыбын. Симиилээх собо диэн ити фаршированнай балык дии. Билигин эмиэ үгүс хаһаайка итини астыыр. Фаршированнайын мин ирииһигин хаһан да куппаппын. Иһигэр ити дөлөһөөн угунан дөлөһөөн отоннорун угабын уонна бэйэ моркуобун теркалаан баран уктаххына быдан үчүгэй амтаннаах буолар. Уонна итиннэ холобура мин отоннору хото туттабын, аһытыах ити тууһа аҕыйатаарыбын аһытыахпын баҕарар буоллахпына хаптаҕаһы, уохтаны туттабын, минньитиэхпин баҕарар буоллахпына минньигэс отоннору туттабын. Ити отон кыһыл отонунан, брусниканнан, холобура кини уутунан убаһа этин сотон баран, эбэтэр ити духовкаҕа буһарар кууруссаҕыт да буоллун, атын да астаргыт буоллун, ону сотон баран тутуннаххытына быдан иҥэмтэлээх уонна туһалаах буолар. Уоннаттан ити бу саас холобура ити моонньоҕон барыанньата көөнньөн хаалар игин батта. Ол иһин кини ону холобура хайдах туттуохха сөбүй диир буоллахха ити кисло-сладкай туохтары оҥоробут, соктары, соустары ол оннугар туттуохха сөп. Уоннаттан билигин шашлык кэмэ дии. Ити холобура мин аһыйбыт барыанньаны шашлык этин онно маринуйдаан баран тутуннаххытына быдан туһалаах буолуо. Махтал үчүгэй баҕайы рецептэр эбиттэр, кырдьыктаҕына дии. Ити отонунан сотор хайдах эрэ биһиэхэ били түргэнник майонеһынан сотохсобут дии. Ол оннугар кырдьыктанан сотооһун үчүгэй баҕайы эбит. Бириэмэбит түргэн баҕайытык ааһан ахан эрэр. Олох били сорох боппуруостарбын олох да биэрбэккэ хааллым. Онтон буоллаҕына билигин үгэс буолбут библиотека ыалдьыттарыгар ханнык кинигэни сүбэлиэҥ этэй? Оттон билигин ити Сайа саҥа тахсыбыт кинигэтэ наһаа үчүгэй кинигэ таҕыста. Ити кинигэни мин сүбэлиэм этэ ааҕаргытыгар. Сайа народнай суруйааччы буолла дии. Саха Сайа уонна народнай суруйааччы буолла. Уонна кини Алтан Сэргэ диэн ити хоһооннорун туга эмиэ наһаа үчүгэй уонна ити кэлин тахсыбыт ити кэпсээнэ эмиэ итиини ааҕаргытыгар сүбэлиэм этэ. Уоннаттан билигин кинигэ элбэх, кинигэни таптаан, кинигэ хаһан баҕарар ити Мин холобура тыаҕа дьиэбэр, дойдубар бардахпына саха классиктарын кинигэлэрин эбэһээт Николай Якутскайы иһин эбэһээт хаста даҕаны ааҕабын. Оччо аахтахпына билигин даҕаны кинилэр тылларын сүмэтэ уонна ити айылҕаны хоһуйуулара олох олоххо үөрэтэр кэпсээннэрэ игин барыта. Ити билиҥҥи төһөөх Николай Якутскай төлкөтүн аахтаххытына билиҥҥин олоҕу кытта бу тоҕо эрэ киһи маннык олорорун дьадьаҥытык олороллор антисанитария манаһыыллар игин диэбэккин дии тоҕо эрэ кинилэр олохторугар сөпкө ылынан ол иһин оҕолор эдэр ыччаттар эмиэ инник кинигэлэри ааҕаргыт буоллар киһи бэйэтин сахатын уонна ити Аммаччыгыйа сааскы кэмин иһин ахтаххытына тибээҕитигэр иҥэринэ сылдьаргыт наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна да бу мин кэпсээбиппин бэйэҕит тускутугар туһаныҥ, уонна да мин хаһан даҕаны ас астыыбын, ити асчыттар передачаҕа да кыттабын, хайыыбын хаһан да бачча бириэмэҕэ духуопкаҕа бачча оргутаҕыт, баччаҕа буһараҕыт игин диэбэппин. Киһи бэйэтэ астыы турааран, билигин бу киэһэ да астыы турааран ону-маны тууһу туманы туттан тураҥҥыт мин кэпсээбиппин ыраҥалаан көрдөххүтүнэ ол олус туһалаах буолуо. Кини маны аҕыйахтык туттаарыҥ, ол аата маны туттуохха сөп эбит диэн холобура кыратык барыанньалаан биэрдэххитинэ эбэтэр кыратык минньитэн биэрдэххитинэ уонна ити оту-маһы туман нугар тутуннаххытына быдан туһалаах уонна бэйэҕит даҕаны. Вот эти оҕолор холобура эти сиэбэттэр, үүтү испэттэр диир буолахта итинник ньыманнан холобура оҕо мороженое сиэн баҕарар, ону киһи барыта күөрчэҕи оҥорон оҥорон биэрэр кыаҕа да суох, онон ити бэлэм мороженайы ылан сиэтэр да буоллаххытына үрдүгэр кыратык барыанньа бэйэм барыанньатын уурдаххытына кини отону сии, барыанньаны сии эмиэ үөрэнэр. Үөрэнэр дьэ. Махтал, Константин Максимович. Аны билигин биһиги ааҕааччыларбыт бары туохпутун холбуохайыҥ эрэ видеобытын уопсай хаартыскаҕа түһээһин буолар. Сөп күндү ааҕааччыларбыт Константин Максимович биэрбит сүбэлэрин күннээҕи олоххутугар туһаныҥ. Үчүгэй баҕайы сүбэлэр мин иһиттэхпинэ арай хайдах эрэ киһи дэбигис өйдүөх били хайдах эрэ олоххор ылыммат биһи туһаммат эбиппит олох. Холобур ити бырыанньанан сотооһуну, иҥинээни, арааһынай соус оҥоруохха сөп эбит, иҥин эбит дии. Аха. Сахабыт сирин аар айылҕата биэрэр аһа-үөлэ, бэйэбит иитэр сүөһүбүт этэ-үүтэ, үйэбитин уһаттын, чэгиэн оҥордун. Саха төрүт аһа сайда турдун диэн кэс тылынан көрсүһүүбүтүн түмүктүүбүт. Бары холбоннугут да? Общее фотографирование үчүгэй баайдык ааста. Константин Максимовичка өссө төгүл махтаныахайыҥ. Биир чаастаах биэрии буолла. Махтал ыҥырбыккытыгар. Оттон Өссө да өссө даҕаны ыҥырыахпыт. бириэмэ баар буоллаҕына кэлэн кэпсиэхпин сөп. Улахан Чопчу махтал. тиэмэлэргэ. Сөп. Эбэһээт ыҥырыахпыт аны буоллаҕына кыһыҥҥы хайдах Ааһа кыһыҥҥы. хаһаанар иһин туһунан аны вопростарбыт ити хаалан Хаһаанар иһин туһунан. Медикабыт боппуруоһа арааһынай бааттарбыт, оскуола оҕолоругар ити шаг в будущее кыттыбытыҥ, собо типсыларбыт, арааһынай ити үүт аһылыктарбыт иҥин барыта кэпсэтиибит өттүгэр хаалан хааллылар. Сөп. Бириэмэ каста, онон буоллаҕына барыгытыгар махтал, өссө даҕаны библиотека биэрэр маннык көрсүһүүлэригэр кыттар буолуҥ. Наһаа үчүгэй кэпсээн буолла дии. Олох элбэҕи биллибит. Оннук ээ. Элбэҕи биллибит, Махтал. элбэҕи иһиттибит. Махтал. Чэ, сөп, барыгытыгар үтүө күн буоллун, өссө төгүл. Покаларыҥ. Пока. Вот.